Açtım. Arkadaşlar merhaba. Azra neredesin? Ben yokum. Seni aradan görebiliyoruz. O ağaçlar ne Azra? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın bu ağaç? Ormanda kurtlar dolaşacak ve seni yiyecek anne kamerayı da dahil. Nasıl yapacaksın ormanı? Arkadaşlar onu izleyecek. Nasıl yapacaksın ormanı? Bunları keseceğiz. Hadi o zaman arkadaşlar şöyle ağaçlarımız var. Bunları keseceğiz. Orman yapacağız. Hadi keselim bir çıkartalım onları. Evet çekiyorum Azra. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz. Evet ormanımızı hazırlıyoruz arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Çok güzel oluyor Azra orman görüntüsü. Kestik arkadaşlar. Şöyle iki taraflı. Arkasını kıvırıyoruz. Yanlardan da kıvırıyoruz. Evet. Yaptın mı? Olmuyor. Kıvırılmıyor. Niye? Ha, şunu uzun geldi. Önce şöyle düz Evet. yapayım. Bence öyle katlayayım. Evet, önce onu katla ortadan ikiye. Çok güzel oldu Azra. Evet, ormanımızı yaptık arkadaşlar. Azra ne oldu? Anne yeşille bu karışmış. Bir şey olmaz. Bunun üstüne yapışıyor mu? Anne ama peki bunlardan bir tane daha. Ne yapıyorsun? Böğürtlen mi? Güzel oluyor mu? Oluyor. Videoda mıyız? Evet. Güzel oldu. Hı hı, güzel oldu. Ama benim parmağımı silmem gerekiyor. Tamam sil. Çok yakın yapma. Çünkü o zaman anlaşılmıyor yakın yaptığın zaman. Uzun bunlar He, arkadaşlar. üzüm olduğu için öyle bitişik yapıyorsun. Hepsi böğürtlen değil ki. Anladım. Güzel oluyor mu? Oluyor. Oldu. Şimdi bu parmağı. Şimdi bu ağacı bitirdin. Başka ağaç. Diğer ağaca ne yapacaksın? Elma. Elma yapamayız ki. Neden? Bir tık kırmızı. Ötekini getirsene. Evet, portakal ağacını da yaptı Hazal. Şimdi elma. Çok yakın yapıyorsun. Ama elma ağacı böyle olur. Evet. Kırmızı kırmızı elmalar. Çok güzel oluyor mu? Sarıyla da sarı elma da yapabilirsin Hazal. Sarı elma ağacı. Ama daha kalmadı ki. Nasıl Var. daha burada var daha. 4 tane ağacın var. 4 tane. Evet. Daha da mı yapayım elma? Yeter bence.
Şuralar bak boş kalmış. Ben dalı kapattım. Heh. Yeter. Şimdi sarıyla sarı mı yapacağız? Sarıyı açayım ben sana. Açabilir miyim? Ve öbürleri salı mı olacak hepsi? Hayır. Sarı yap. Bir tane de zeytin ağacı yap. Siyah. Yeşil zeytin ağacı olmaz mı? İşte zeytin ağacı olmaz. Siyah yap. Anne benim bir tane zeytinim var ya tuzlu. Ama onu öyle ağaçta olmuyor yeşili. Onu sonradan yeşil yapıyorlar öyle yeşil renge. Tersiymiş Azra. İlk başta yeşil oluyormuş sonra siyah oluyor. O zaman benimki de olur. Evet. Şimdi o da sarı elma ağacı oldu. Hı. Arkasını yapacaksın, oraya koyuyorum. Şimdi Öbür tarafa da şey yapacağım. ne? Siyah ağaç. Siyah mı? Siyahlı ne olacak ama bu? Siyah zeytin. Tamam. Hadi senin hayalindeki şey olsun. Senin hayalindekini mi yapacaktık? Kendi hayalimi yapıyorum burada ben. Senin hayalini mi yapıyorum ben? Kendi hayalimi. Tamam mı? Evet. Oldu. Evet. Güzel oluyor mu? Çok güzel oldu. Baksana. Oo. Sarı, siyah. Oh oh. Oh, Anne, meyve ağaç yeşil mı? ağaç. Meyve Ağaç. meyve ormanı bu. Yeşil ağaç. Dur. Ay zor açtım. Şimdi küçük parmağım. Tamam. Bütün parmaklarını kullandım. Meyve ormanı oldu. Çok güzel. Baş parmağım da var. Bütün parmakların farklı renklerde. Ama bir tane iki tane parmak oldu. İki tane erkek parmak. Evet. Süper. Öteki tarafını da yaptın mı? İki tarafı da. Hadi onu da yap. Başka. Açtım. Merhaba arkadaşlar. Zaten devam ediyoruz Azra. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık. Azra bitirdi ormanını. Tüm parmaklarım gitti. Evet. Çok güzel bir ormanınız oldu. Değil mi Azra? Baş parmaklarınıza dikkat edin bu boyalarken baş parmaklarınıza. Bu meyve ormanı oldu değil mi Azra? Evet, her türlü meyveden yaptık arkadaşlar. Renkli renkli oldu ağacımız. Kahvaltıda. Hadi hoşça kal diyelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.